Ruáingga koumoré maribólla, haçibólla uiththí de noó, añára úde Arkanoré kobza goijjé de, Arkanor mazé añárár maa bóinaindóre rep goijjé de, jenosaid goijjé de, iínor bodolalla añára Arkanor zominot uiththí de. Tóile eén hoóde yían onorá fúinno. Tétala hoitté mor báiyain, añára zedún niki báiyain ókkol asé, ítara eén Allawala asé, añárár bútore endilla gorí cúndor gorí dua gorédde thaim, dua gorédde asé, tóile íin Allaye kobul gorí félaiyé. Aziya só zodi noóitou, dua zodi kobul noóitou, ziíne niki mozolum Ruáingga kemfor mazé jenosaid ókkol gorér, zulum ókkol gorér, taráre Bangladecór pablik ókkole, kissú kissú midiya ókkole dóri faijjé. Zedún niki górbari fura der, bacá ókkol fura der, iín beggún Bangladecór kemfor mazé gorédde iín beggún RSO ye gorédde yían zana giyé eén hoór. Tóile añára onorá báiyainde keén buzó, éçe ARSA r nam dóijje. ARSA re toó éeñtte óite tará Channel 24 or mazé hámaka ARSA re hóraf hoibó. Hoó. Tóile éçe fúañti RSO re yó berái diyé wá. Tóile RSO de honó, ARSA de honó Bangladecór kemfor mazé nái. Hotá buzí faijjó né? Ehón RSO hoóde íba Bangladecór kemfot, Bangladecór zobinor mazé, ar zonor ekkán azadi decór mazé pablikor loi uddúa, e decór pablik loi uddúa gerabidi gorédde índila dahá giyé wá. Te étolla hoóidde, Allah honó duré noó, Allah hañsé. Allaye hámaka gorí fare índila. Te yíanolla añára onorá ze zeddúr fari eddúr Bangladecór pablik ókkolóre aros goríyum, ze zeddúr gorí fari eddúr gorí. Honódino ARSA hoóde íbaye Bangladecór ekkán ek zorabor hóti nogoríbou, ar gorí noó faribóu. E ziín niki RSO, Islami Mahaz, Munna Group, RAF, Nobisong Group, endila endila hodún group asé diya. Tóile group iíne hámaka Bangladecóre hóti goríbou de yían dahá zar. Aññí pablikore yían hoiyúm, onorá Allar waste añára ziín ziín niki nam hoóir, iín iínoré onorá sáf goró. Sáf goillé incálla ei Bangladecó cánti óibo, ar Bangladecór muhájir kemfoto cánti óibo. Ar zedún niki kemp ókkol fura diyé, iín bekkún oboidó thiañ loiyóre, oboidó hodin sorkaror bútore yó honó beggún honó hóraf manúic de noó, gom manúico asé. Ei hóraf manúic ziín niki Bangladecór hókumotor focáconor bútor asé, ítara ei oboidó thiañ háiyore, gúc háiyore, ei Bangladecór kemore endila gorí nijjaton zulúm ókkol gorér. Te éçe bútore onorá dehór, añára Ruáingga koumor bútore eén eén murubbi ókkol asé, cúde tobolíke jomat loiyóre din rait 24 gónta, bosóre bosór, bosóre silla, zindigi silla dó asé dé, endilla añára Ruáingga koumor bútore asé. Tobolíke jomator mazé. Tóile aziya muhájer kemor mazé giyé bóli tará tobolík félai nodibó. Éenor mazé añárar murubbi ókkolóre, tobolíkor hodin zimmadar ókkolóre, morkosor zimmadar ókkolóre, inde morkosor mazé mocorat boiçókor mazé dhaikké de yíanor mazé ítara giyé bóli ar Bangladecór kissú kissú hókumotor maincé gereftar goríyore Koksbazar ziyolor mazé aníyore félai diyé. Yían Allah honódino bordac nogoríbo. Yían nobir súnnot, tobolík mane nobir súnnot, dawot, dawote tobolík. Te endilla hodún jomator maincóre onorá de ze zulúm man niki goillá, manúic cín tíya garáiyo de onorá, tarár sukóttun, mukóttun, tarár zisímottún, tarár zubbattún, tarár hálot onorá dekíle buzí faribá noní. Iín ki hóraf manúic náki gom manúic, náki Allahwala manúic, náki cóntaras manúic, onorá dekíba noní. Toóu aziya onorá éndilla hodún insánoré kiyólla dóriyoré, Bangladecór focácone dóriyoré Koksbazar ziyólor mazé keéngorí di féilla? Tuáñrálla ki Allah razi táibo, náki Allah naras óibo? Tuáñrálla honó mikkátu zodi Allah zodi naras noóileyo, Allah yíanor mazé naras óibo. Yíanor mazé Allah naras óibo de yían añára no, fura duniyar maincé zani félaiyé, dekí félaiyé. Ar Bangladecór mazé uggúa bála alem Bangladecór bútore táito nodór. Uggúa bála siyasotdar Bangladecór zobinor mazé thikito nodór. Kiyólla nodór? Tuáñra loi ehón bottomane zibá niki hókumot asé, íba loiyóre, añára Ruáingga koumor bútore ziín niki RSO, Islami Mahaz, Munna guruf, folana guruf, dosana guruf, foila hoiyí de nam iín, iín loi sim borabor. Borabor. Ek zora buróddo bec kom nái de éçe bútore añára dekír. Aziya añára yían hoité dhoraiyúm, córmaiyúm, eén no. Añára Bangladecóre ebbere eéngorí silit gorí, eéngorí sódda gorí, eéngorí cúkuriya gorí, añára mori gilé yó fore no faijjúm Bangladecór cúkuriya. Mogor hókumotor cúkuriya no. Hókumote zeddúr balai goijjé, eddúr golai diyé. Abba onno bábe añgorí gorí. Hotá buzí faijjó né? Aññí Bangladecór pablik zedún asé, sára Bangladecór mazé zedún niki pablik asé, edúnor cúkuriyaré añára hácoror maçót uddúa uziyoré no faijjúm. Ítara Bangladecór pablik ókkolé añára Rohingya koumoré 25e Ogostor mazé zar góror mazé duiyán cári hór asé, éntu ekkán aníyoré diyé. Zar góror mazé 100 soil asé, éntu 50 soil aníyoré diyé. Zar góror mazé 200 thiañ asé, éntu 100 thiañ aníyoré diyé. Te aziya tarár cúkuriya keéngorí añára foraiyúm? Forai no faijjúm. Mogor uitar hotá forai faijjúm, ehón bottomane zibá niki oboido sorkar asé, abar Cék Hasina no, Cék Hasina gom maiyafua. Éçe bútore ziín niki fulic fiyada ókkol asé, iíne e Rohingya koumoré gúc háiyoré uore no zane, dhoóñr dhoóñr gúne no zane, ekkuare Bangladecóre dóngco gorí félaiyé. Kiyólla dóngco goijjé dé? E gúc háiyoré. Aziya ze niki Bangladecór hókumotor sori goríyoré 4000 thiañ, 2000 thiañ beton faito, íte fottí macór mazé 1 lak thiañ hamar Rohingyar matár uttú. Fottí macór mazé 1 lak thiañ hamar. Ítara bari gór gorédde 10 tala, fañs tala, endilla gorí bari gór ókkol gorér. Kiyá? Rohingyar matár uttú. Ekkale buzí faribá, zedin niki uttor dóin gorí félaibo, edin sóge beggún dekíba, ziín niki musolmanor góror mazé zormo óiyo, iíne edin dekíba dé, zedin niki uttor dóin lamba gorí félaibo, Azarail zehón muúntu aibó, yar baade dekíba dé, mozulumoré hondilla gorí zulum goijjé, mozulumottú hondilla gorí suar aiyóre thiañ háiye, mozulumottú hondilla gorí gúc háiye, iín edin ottó aibá, edin tuáñrar fuain tuáñrar fúañti no zaibo, tuáñrar thiañ tuáñrar fúañti no zaibo, tuáñrar bari gór tuáñrar fúañti no zaibo. Mogor tuáñra eddúroto Allar hañsé toubá tilla gorí, e Rohingya mozulum koum iínoré ze zulum gorór, iínottún dure tákibolla onorá zodi kucíc goillé Allar dórattú basi faribá. Rohingya koumor bútore zulum gorá forer, hontaráre gorá foredde. Rohingya koumor bútore zulum ze hondinore gorá foredde, onoráre dahái dile, onorá de iín honó añárar hotáre biccác no goríba. Kiyá? Añára ARSA gorí de tolla añárar hotáre biccác no goríba. Mogor añára ARSA gorí de sóiyi, añára Bangladecóre engorí bukot bazái rakíte mone hoó añárattún. Bangladece añáráre engorí buk sáiyore lati mare de éçe bútore ARSA tonzim íbare. Kiyólla? ARSA tonzime zodi Arkanor bútore jihad goré, endilla military force loiyóre Arkanor bútore zodi táke, decóre honókkan goríbolla cúzuk cúbida Bangladecóttu ekkána gorí cóojoita gorá foribó. Yíanolla bóli Rohingya koumoré kenná kenná thaimor uore bosór 2 bosór baade baade besi kini nofaribá de yíanolla bóli onorá ARSA re dei nofaródde. Ziín niki oboido guruf asé, iínoré dei faródde, hodin éçe hálot asé, hodin plan asé. Ziín niki Bangladecór pablik asé, iínolla tuáñra oboido guruf iínoré faliyóre rakódde. Añára zani, añára barbar gorí húciyar didde Bangladecór pablikore, onorá Allar waste ziín niki Bangladecór oboido gúc háiyore, ziín niki onorár azazi decór mazé, onorár decór mazé gorba giyé de, meéman giyé de, endilla hodún maincé onoráttunare powerful goríyore, onoráttunare babugiri dahái, gangster goríyore, onorár decór mazé hátiyar loi, ostor loiyore duñrer din, onorálla ek din ne ek din oinor hoila óibo. Kiyólla, iín añára sóge dekídde. Ei koumi óiye de, tonzim iín óiye de, ze són há, e sónor mazé théng diyóre há de iín tonzim iín. Aziya onorá soó, onorá matár mezasore gorom nogoijjó añárár hotá fúnile. Onorá soó, 82 lóti Rohingya koumottún e tonzim iín uiththé de. E Rohingya koumoré honnántu fáida gorí di faijjé? Rohingya koumoré fáida gorí di nofaré de tálla bóli, kenná kenná barbar, barbar Bangladecór zobinor mazé sára luwa goi foredde. Ítara ziín niki Bangladece, fura Bangladecór pablik óite, hókumot óite beggúne zane. E Rohingya koumottún ziín niki party uiththé, tonzim uiththé, iíne, iín Bangladecór ekule asé de yían fura duniyaiye dó zane. Bangladecór gúne baade. Honódin Arkanot aiyóre honó ekkán goríbolla súrot ókkol goijjé dé onorá deikkó né? Nó dekó. Hoóiyo nofaribá. Tó aziya índila thaimor mazé, ehónor thaimot keéngorí goríbou? Oinor hoila óibo né noóibo, onorá sínta goríbolla bóli yián mesal diyóre hoó foredde. Ítara 82 lóti fathigiri gorér noní? E fathigiri gorí honó ekkántun Ruáingga koumor ekkán resolution nelai faijjé né? Ekkán Ruáingga koumor nam uddá nelai faijjé né? Nofaré. Arkan bóli hoiyóre nam nelai faijjé né? Nofaré. Añáráre onorá Bangladecór mazé añára zodi gilé, añáráre ki hoitá? Yar 5 bosór age dó, 25 August óite yar age onorá añáráre ki dhakitá? Bormaiya hoitá. Honó Arkanor Ruáingga hoitá né? Nohoitá. Hók bisar goró. Onorá dahái didde inot, onorá hók bisar goró. Hók bisaror mazé Allah razi tákibo. Hók bisaror mazé Allar hañsé sual zuab gorí faribá. Tó añáráre Bormaiya hoiyóre dhakitá de. Kiyá nam dóri dó nodhakitá? Ibá honnúa re? Bormaiya beça. Eén hoitó de. Ehón kiyá? 25 August óite dóri ehón ki hoór? Fura duniyaiye Ruáingga eén hoór. E Ruáingga iíne, Ruáingga córonartir iíne dec hái félaiye. Hoór né nohoór? Hoór. Tó endilla uggúa thaim resolution úde neeli aiccé dé. Onorá ekkíni gorí cúzuk doóna añáráre. Ruáingga koumor bútore zibá néki ehón uiththé, íbaré onorá cúzuk disó. Ki onorár ki hóti ó, náki onorár laf ó? Añára dekídde onorá Bangladecór pablikor óite dóri, hókumotor óite dóri, fura Bangladecór ekkán laf óibo de éçe bútore. Ehón zibá niki tonzim Ruáingattú uiththé, ibáre zodi onorá zodi cóijita goródde zodi óile, rasta dórodde zodi óile, ítara tíaibálla zodi sára dórodde zodi óile, onorár ekkán faida óibo de yían añára dekír. Ehón onorá zok de tíaito diba, nam uddá fúni no faror. Kiyólla? Kiyólla? Ó hotá hoiyí de, tuáñra kenna kenna besi no faribá, kenna kenna tuáñra ziín niki oboido guruf asé, íinoré fali no faribá, yíanolla. Onorá zodi cóijita goillé, Bangladecór hókumote, pablike zodi ARSA tonzim hoó de íbaré zodi cóijita goródde zodi óile, onoráttun kessú gorá no foribó. Onoráttu kessú gorá no foribó. Ziín niki oboido guruf asé, íin onoggúane fúñsor nan uzu ói zaibói. Ek fúça uddúa endilla bec kom no táibo. Eéngorí abba dhaki dhaki salam goríbo e thaimor mazé. Kiyá? Ítararé onorá hoói faribá né? Tuáñra etók bosór fathigiri goijjó, onorá ki gorí faijjó? Eén hoiyóre ítararé ekkán cúndor gorí ekkán zuab dite asán no né? Ar ítarar oboido yaba thebletor salan hoilé taráttu, maiyafuain, morotfuain salan hoilé taráttu. Endilla oboido, ziín niki háliga Ruáinga noó, bidecór mazé fasar gorédde éçe bútore. Bangladecór pablikor bútottunó endilla bula butki ókkol diyóre endilla giya ókkol gorédde onorá dekó. Te aziya endilla uggúa thaimor mazé endilla hodún siní zani úniyóre onorá ziyán niki tuáñra zikká sáat dór, íkka Allah naras óibo no ni? Allah naras óban ham, éntu duré tákiyóre Allaye tuáñráre ódode sóiyi salamote rakíbolla, Allaye ódode tuáñráre endilla ze hamot asó, e hamot rakíbolla, ze hókumot asó, e hókumotot rakíbolla, onoráttu yían gorá foredde na. Yá onorá ziín niki oboido gurufór loiyóre zorita asó, iín Allah to bicí naras óibo. Aññí hás gorí Bangladecór hókumot óite dóri, hókumotor uorot tokkargún, uorot tokkargún óite dóri, pablik óite dóri, beggúnoré añár torfóttu hát zur gorí abbar hoóidde, onorá Allar wasté Bangladecór muhájir kemfor mazé taakid goró. Taakid goillé hoi faribá, éçe bútore duiyán tinnán kemfor mazé bála nam faiba oboido guruf iínor. Bála nam faiba oboido guruf iínor. Ar 30 tinnán né 30 fañssán kem asé bóli hoór, beggúnor mazé onorá taakid goró ki añára haré sair, añára ki sair, añára ude añárar hók añára saidde. Añárar hókolla ze niki jan dibo, mal dibo, taré saidde. Eén hoóne náki añára oboido guruf iín sai, yían ekkíni taakid goróne meérbani gorí. Yían óiye de añár torfóttu añár zedún niki Bangladecór mazé añár musolman báiyain bóinain asó, siyasotdar, beggúnoré aññí yián rikuwec gorídde, onorá ekkíni Bangladecór muhájir kemot yiánoré taakid goríbolla. Toh éçe bútore onorá ziín niki yiántu dui ek din age roibare félla Bangladecór muhájir kemor mazé bicí zulúm hái, ocóhái, mozolúm Ruáingga koum ókkol aiccé. Éçe bútore barbar, barbar, barbar kem ókkol fura dedde, zali dedde, onorá hoi faro. Éçe bútore edinna ziyán niki kem, ziín niki kem fura diyé, kem 10 adde 11, iínor mazé oboido gurufór gáñthi. Oboido gurufór gáñthi. Tóile oboido gurufór gáñthi iín, ótoto oboido gurufe fura diyóre, mani ARSAr uore ekkán enzam diyé diya. Onorá hoó, onorá Allar waste hoó sai. Onorá zedún niki nirohé manúic ókkol dóri dóri, dóri dóri zelot golái diyó, ARSA bóli hoó hoói. Eçé Bangladecór kemfor mazé ki beggún ki ARSA niki? Onorá yían ekká hoó sai. Kemp de onorá hodún hodún midiyaye eçé zaiyóre hotá cíkai di diyóre. Astagfirullah, astagfirullah. Hotá cíkai di di. ARSAye fura diyé en hoibólla tuáñra cíkai di diyóre midiya ókkole riport ókkol loór. Ín beháya luwa noó né? Córom laga foribó tuáñrattún. Tuáñrar honó hók nái noó ni? Endilla bekar fake news ín goríbolla tuáñra suzuk subida goró de. Ar tuáñrar comment ot ma ki lekér, ki no lekér, ín tuáñra dehó noó ni? Eé? ARSAye fura diyé bóli hoó, hoó, hoó. En hoó hoiyóre tuáñra riport loódde. Tuáñrattú ekkíni gorí óile gairot gorón sa. Insaniyot táhon sa. Tuáñra yían nogorí, hodé ARSAr uore enzam ókkol tuáñra tulí do. ARSA éçe zaiyóre zodi endilla gorí gorí faillé, tuáñra éçe ARSA thikito dór, oboido gorí félai, nirohé manúic uddúa tuáñra dóri dóri loizor goi. Eçé ARSA hontú aiccé de yián ekká hoó sai. Nái. Tóile fura diyé hone? Ódode oboido guruf híine fura di ARSAr uore enzam man tulí diyé. ARSAr fith dhoóñr. ARSAr fithor uore di faribá. ARSAr fith dhoóñr de tolla faribá. Allah zodi razi tákile duniyai thíyaye zodi goró yó, honódin kessú gorí nofaribá. Honókkan goitté, honókkan gaib goitté, honókkan aib goitté, ín beggún Allar torfóttu óiya foribó. Onorá dó sójida goríyoré zero point or mazé ARSAre hótom goríbolla gilá noó ni? Nofaró noó ni? Kiyá nofaró de? Allah razi táile honódinó kessú gorí nofaré. Te étolla hoóidde mor bazi ókkol, ar añára Ruáingga koumor fuaindór bútore yó beci cúkuriya báiyain. Onorá bout mesal tesal diyóre hotábattára hoiyó de, hóbor ókkol fúinni. Yiántu báiyainde, kessú kessú báiyainde, yiántu yar age uggúa maiyafua uggúar bídiyo re aññí foila cúrur mazé tulí diyílam. Tóile bout dhóilla goríyoré maincé bídiyo ókkol oboido dó tulí félaiye de asé, mogor íballa bicí fet fuijjé hoiyóre ekkán mesal diyóre hotá hoiyó. Kiyá añárar maa boinainde ontú furiyé goi, táibolla gór nái, háibolla kissú nái, deci failla nái, yíanolla bóli zehón hañdi hañdi zehón hoór, toi yíanottú mesal uán diyé. Hoçé, hoçé nafak, hoçé fak. Ó báiyain, news ore banaite ekkána gorí rakíyore banaiyó. Kiyá? Maiyafua ubar mesal diyóre, añár maa boinain iínore ikká loizaiyóre hoón mane iín bekar. Uba borbad. Íbare dura maijjé de dua, yíanor dua sóiyi noó. Kotol gora foittó agottú foila cúrur mazé íbar maáre duraiya ham noóibo. Yar baade maiyafuare dura mari faittó de. Maáre kotol gora foittó. Córiyote maáre kotol gora foittó. Córom zagar mazé át di fare de hotókkal foijjonto. Zetodin neki fua uggúa 7 bosór noó, etodin foijjonto funduwai di faribó, fua íbar córom zagar mazé át di faribó de. Yar baár óiye goi, maa bafe honódin fuaindór córom zagar uzu saiyó nofaribó, ar dóriyó nofaribó. Yá, íba uggúa dui tin fuar maa óigiyoi de, endilla uggúa maiyafuare córom zaga hon córer noó ni? Eé? Uite hoiyé eri, uite endilla goittó hoilé endilla maa baf asé? Endilla maa baf asé? Endilla gorí bídiyo diba fodde? Eé? Toré añár zerfua nodiyum. Eén hoó de eri. Fúñgorottu saiyóre ítare zér fare ki fet bazai di faijjé néki? Eé? Nofaré noní? Amerikar mazé zaiyóre funno dibálla bóli kúci óiye dé, maye hoñcori hoñcoriyóre bidiyo diyé dé. Ma íbare kotól gorá foittó, tóiyoré córiyote zaiz óito dé. Uitte hoiyé eri, uitte Yuhudir fua de tálla, Yuhudir fua Yuhudir decót giyé de tálla, íte hoi faijjé dé. Maaré hoñcori hoñcoriyóre bidiyo dito hoiyé dé. Yían ki íte ki bálailla hoiyé náki burailla hoiyé? Ubáiye buri ói giyói noní, fuain biyaite biyaite, íbattú akkol giyan nái. Yá koumor muúntu, duniyair muúntu, Allar hañsé maf sailé maf óibo, óibo né? Uitiyó jahannami, buriyó jahannami, íbayó jahannami. Kiyá? Bidiyo inde no azibo, bidiyo inde no zaibói. Ín zedúne saibó, edúne ín sai saiyóre azzu maribó de endilla fuain bicí asé. Ar éçe bútore aññí endilla bidiyo aró boóut bicí asé. Kemottu aró bicí aiccé de asé. Ín añára tulí nofarí, surotoré notulí. Mogor aññí aziyar fast bidiyo, last bidiyor mazé aññí yián hoói diyum. Ó Bangladecór maiyafuain, Bangladecór muhájer kemor maiyafuain. Añár maayó óit faro, halote, añár boine óit faro, añár hálaye óit faro. Aññí onoráre yián hoiyúm, onorá morotfuain loiyóre dec bidecór mazé hotá hoóri, hotá hoilé bóli, onorá, onorár théngor añçúre, onorár zanoré, onorá biccác gorí faró né? Biccác gorí nofaró. Nofaillé onorá endilla obóido goríyoré, bidiyo ókkol goríyoré, onorá doódde, bidiyo yían sailé ki tuáñre hámaka aníbo? Bidiyo yían dilé hámaka aníbo? Abba, Allar kosóm no aníbo. Kiyólla? Ibáye añáre di faijjé bidiyo endilla gorí, ar hozonoré diyé hone hoóbo? Matár brain, matár dhemakore ekkini gorí sóoliyó. Ar onoráttun 12 át koor findí, sair ol ahol nái hoódde burá-buriye, yían borabor. Toóu onorá iín ki gorór? Yían de cúndor noó. Onoráre aññí hoiyí bóli, onoráttu endilla gorí oré bidiyo añáre diya foribó né ki? Arekkán bidiyo deikké. Soóna, tuáñttú bicí cúndor lage, bicí mone hoór bóli hoór, saité mone hoór bóli hoór, ene fáñt, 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 fáñt kúli feler. Háinkiya maiyafuain. Hóde aziya hóde mamma nái niya. Étolla hóde foóra táiyore didde. Endilla bidiyo yó asé. Kiyólla goródde bazi ól? Íin kiyólla goródde? Tuáñrár bidiyo zodi añár kemerar muúntu aní faittám, aññí tuáñrár daháitam. Aññí aní nofarí. Añáráttu íin nái. Ek lomboror mazé ziíne néki ARSAre sopót goré, ARSAlla ham goré, ítara honódin ham yíanor mazé zorita notáibo, aññí soóngori hoi faijjum. Uite táibo, ARSAr bútore góli, aññí añár bafor din ekkena uddár goríyum, ARSAr bútore góli, añár címa loiyóre, uitaré címa loiyóre uzu nógoré dé, yían uzu goijjúm, endilla zodi táile dilot, íte goríbo. Íin noó raké Allaye. Allaye haré raké dé, tonzim ibát, ziín néki sóiyi aman asé, amanotdar asé, taré Allaye tonzimor mazé, jihador tonzimor mazé Allaye raké. Acá gorí de aziyar bidiyo eddúr lamba óigiyoi. Mor báiyain, fottí zone last foijjonto saiba, saiyóre moza faiba. Éçe bútore zodi onoráttu kessú lekíte mone hoilé, hoité mone hoilé, onora hoi faribá. Ar honó báiyaindóttu zodi endilla join kolor mazé hotábattára hoité mone hoilé faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor yíanor saiyóde yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.